Hello guys, bahai tongbai, kaklayo kaham kerung tongbai anoro, kaham no tongdi, abo akhanam jungo, ke ino video khajamu sumani ke ali ketal, blog ang video khalai tabo, bagai noro khano support khalai di, te ang kerung ni nang samu sungo, te ali video noro nai di, te tino samu sumani go, te ani channel bisu tinoro, kebangma video bulung nai, kuno go blog sing buya. Menikotok tei cover dance amo hero kebangma nugnai ani video bising tei ang to asing boring ko epono jeman sak video kanai tei nor no fungnai mai tingo sakam morning go tei tei ko gim bising na mo go blog kanai apro bahai na sebe first time bagai bagai nor ang sugodi jana support khai nei ti nong thangwa bisa kok sanam go hambai om suk jora video nai dong bagai hambai kolpa